Ҫӗнӗ Шупашкарта чи ҫамрӑк ӳнерҫӗн куравӗ уҫӑлчӗ. Варвара Гусельщикова 5 ҫулта кӑна-ха. Унӑн пултарулӑх пухмачӗнче вара вун-вун ӳкерчӗк. Варвара хӑйӗн пӗрремӗш ӳкерчӗкне ҫулталӑк ҫурӑра ҫырнӑ. Хӗрача ӳкернӗ хӗрлӗ сарӑ кушак пурин кӑмӑлне те кайнӑ. Варвара ятарласа ӳнер шкулне ҫӳремест. Картинӑри геройсене те вӑл хӑй шутласа тупать. Е мӗн те пулин курнине асра тытса юлать. Пӗчӗк ӳнерҫӗ акварель сӑрӑпа, фломастерпа, тӗрлӗ тӗслӗ кӑранташсемпе, пастельпа ӗҫлет. Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурссене те хутшӑнать. Хальлӗхе вӑл пысӑк ҫитӗнӳсене тивӗҫмен-ха. Ун патне вара вӑл пур енлӗн талпӑнать. Унӑн чӗринче пӗчӗк тӗнче. Унӑн ӳкерчӗксене пӑхнӑ хыҫҫӑн ҫав тери савӑнмалла. Унӑн ӑш-чикне пӗлме пулать. Ачасем килсес килеҫҫӗ те пирӗн музее. Унӑн ӳкерчӗксене пӑхнӑ хыҫҫӑн яланах калаҫҫӗ: «Манӑн та ҫавӑн пек ӳкерме вӗренесчӗ», теҫҫӗ. Варвара ӳнер тӗнчипе кӑсӑкланнисӗр пуҫне поэзипе те интересленет. Хӑй ҫырнӑ картинӑсем тӑрӑх сӑвӑсем шӑрҫалать. Солнышко светит, дождик идет, радуга встала, ромашка цветет, и грибочек растет, новый день встает. Хӗрача ӗмӗчӗсем те пысӑк. Вӑл чӑн-чӑн слон ҫинче ярӑнса курасшӑн. Ҫак пысӑк чӗрчуна курава тӑратнӑ ӗҫсенче те курма пулать. Пӗчӗк маҫтӑр ӳкерчӗкӗсем кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ, пӳлӗме ӑшӑлӑх, хӑтлӑх кӳреҫҫӗ.